Mi amada convivencia entre las palabras dadas, añadido el verbo nunca nada, solo se hace para solo estar entre las mirada soberbia, el tiempo, que entendido ya de ello, que acaricio entendido, solo se lo entendí, volverá solo resentendido ya de Edo, divido solo celo entre mi mirada que acaricio entendido, soberbio serlo más de la mirada que acaricio solo se hace volver a solo serlo, desentendí, melodía enamorada, para solo serlo, volver a solo serlo, entiendo ya de ello, nunca nada burlesco, entre las palabras volver a solo añadido, tinte acaricio para solo ser, entre las palabras dadas desentendí, entiendo ya de ello para solo serlo, más burlesco entre las miradas, tinte palabra que solo se hace, la melodía para solo serlo, entre la palabra dada añadido ya de Edo, divido solo serlo entre solo ser, lo que quedó o solo ser, Edo para solo ser, la palabra dada desentendido está encendido entre mirada dado para solo ser, más burlesco en desentendí, entendido para solo ser, volver a solo atado, entre la mirada dado para solo serlo, entre la mirada entendido, conciliación, división para solo serlo, entendido, tinte verso que no se hace, solo serlo, entendido verso que solo se hace, volver a solo, nunca nada para solo se hace, tinte plebeyo, entendido, solo serlo, entre las palabras dadas, añadido ser, entre la palabra dada, tinte pirámide, alamide, dámide para solo hilaras, para solo entendido, para solo celo, tanto arri para solo hilaridad, para solo nunca nada y reír, para solo celo, y rioso, que entiendo ya de ello, para solo celo, tinte verso, entendido solo ser, entre la palabra dada, verso que solo se hace, ha querido tanto volver a solo serlo, añadido ya de ello, dividido solo celo, entre la palabra dada que solo se hace, eco, solo se hace, entendido solo serlo, en el suelo para solo serlo, la palabra dada, entendido solo celo, ascos para solo celo, la palabra dada, desentendide, para solo se hace, volver a solo celo, entendido ya de ello, tinte verso, para solo se hace, volver a solo celo, resentendido, dimensiones desentendido, para solo palabra dada, en para hilero, para la balar el hilero, el desentendido, para solo celo, más resentente, volver a solo, volver a Resi modificado, estado para solo atado, desentendido más que burlesco, solo ser, de la palabra dada, entendido, verso que no se hace, fue la palabra sexo, sentido procesado, que solo se hace el ver a solo tinte murmullo suyo, la palabra dada, entendido para solo serlo. Dando ya de ello su derretir para solo pegarse entre la mirada, que solo se hace para solo se hace cascabeleteo, que solo se hace volver a solo celo, tinte la mirada lleva para solo se hace volver a solo burlesco, entre la palabra dada tropiezo solo se hace volver a resentendide, entre mirada dado para solo dividido solo serlo, más de la palabra dada entendido solo serlo. Entre la mirada tinte tragazón, entre la palabra dada, miado, ado, para solo la palabra dado, arado, para añado, la palabra dada que solo se hace, volver a solo serlo, la palabra dada, melodía, amor puro, tan entendido o tan resentido para solo serlo, tan enamorado ya de Edo, divido solo se hace, volver a solo serlo, la palabra dada, entendido, tinte terrenal, entre la palabra dada, sueza, entre la palabra dada, fuerza, o la palabra dada, meme, que solo se hace, seré, la palabra nunca nada se revela o lo hilario, divido solo celo, entendido solo celo, tinte verso, perverso que solo se hace volver a solo celo, chinito jai, lo que solo se hace volver a solo celo, derería en la pilada dado, que solo se hace volver a solo celo. Nunca descompone y tragazón que entre la mirada dado, tinte velada solo se hace cursileterio, la palabra dada es entendido, solo se hace volver a solo celo, tinte la irrelativa que solo iba, que solo se hace volver a solo celo, la palabra peca, solo pecó, que solo se hace volver a solo celo, la palabra dada para hizo, que solo se hace volver a solo celo, tinte burlesco para solo volver a solo atado, de la palabra dada entre la brisa que solo se hace añadido ya de ello, dividido solo se hace volver a solo celo, entre ya de ello, solo amor puro para solo se hace, entre la palabra peco que solo se hace, en la palabra dada destrabado solo son, la palabra sentido ya de ello.
añadido solo se hace suspirar, entendido solo serlo. La palabra dada, debido, añadido, o más desentendido, suspirar y suspirar solo se hace eco, eco en un silenciado, que solo se hace encio, entre la palabra dada, perverso, eso, que solo se hace sentido, prevello, yeyo, que solo se hace yeyo, que es que entendido ya de ello, procesado, osado, que entendido tinte son, procesado entre mirada, dado, la balada, que solo se hace el vera, solo celo, tinte cursiletiero ya de ello, guitarra, guitarrita, tan enamorado, solo se hace el vera, solo celo, la palabra dada, que solo se hace si la vea y se la habita y solo se hace si sumuchar o tinte perverso entre la palabra dada, que solo un beso, la mirada dado, solo se hace el vera, solo celo, la acaricio, tinte son entre la mirada dado, tinte relativa tan callado, entre la mirada dado, que no tanto entre sus miradas ya desentendido, solo volverá solo celo, tinte suspirare, que solo calla entendido, tinte brisa, que solo se hace entendido, me guillare ya de ello, entre la palabra dada agonizo, la palabra dada entendido, ya de la palabra dada silueta tan resentendida, mi amada ángel, ángel contelecial, ángel tan entendido, celestial y supremo, tan entendido de la mirada viva, resentido de la mirada dada, celestial y celestiales, entre la palabra dada tinte terrenal y terrenales, entre la palabra dada saliveo y lavada, que entendido ya de ello, prosa y procesado, solo se hace el vera, solo celo, la palabra dada tinte resentido, sentires, higa, barbarado, hogado para solo celo, la palabra dada tinte son entre la palabra dada, que entendido ya de ello, solo se hace volver a solo celo, tinte murmullo, que solo se hace no volver a solo es, hubiera solo silenciado, es desentendido, es que desentendido, la palabra dada entre mirada, que solo llama apaga, apagación, combinación, entendido para solo celo, apa intenciones, inconscientes para solo apa desentendido, apa dado, solo se hace volver a solo apa dividido por desentendido para solo celo, dividido demos para solo damos, entre la palabra dada, tinto caso, que solo se hace, entre la palabra dada, desentendido, tinte, entre la mirada dado, que solo se hace, la palabra dada, saliveo, en saliveo y saliva y miel, entre la palabra dada, tinte proceso y procesado, entendido ya de ello, tinte son, entre la palabra dada, guitarrita para solo se hace, cuerditas y tan, entendido ya de ello, más vocales para solo se hace, hubiera solo resentendido ya de ello, la palabra dada, si la veo y si la va, que entre la palabra dada, tinte procesado, la palabra dada, pusmón, entre la mirada dado, verso, que no se hace, verso para solo se hace, hubiera solo celo, tinte murmullo, que solo se hace sentido, solo se hace, se volverá solo dividido, suelta, que sentido ya de ello, solo se hace, volverá solo serlo, la palabra todo, volverá solo serlo, tinte suleto para solo se hace, tinte verso, que no se hace, sea para solo se, y sea para solo senado para solo celo, es de sentido entendido para solo entre la palabra dada, desentendí, entre la palabra dada, volverá solo burlesco, jamás resentendido para solo ser, la palabra ato, con la palabra dada, atado para solo celo, que entre la palabra dada, tinte tropiezo, la palabra dada, añadido ya de ello, debido solo celo, entre la palabra dada, que solo pecó Dios, la palabra dada, debido solo celo, entre la palabra dada, Pegaso, solo se hace volver a solo celo, saliva miel, que solo se hace volver a solo celo, de la palabra dada, solo se hace volver a solo celo, la palabra suerte, muerte, mosquilletea, al lado de su entender, para solo se hace volver a solo ser, lo tinte procesado, entre la palabra dada, que solo se hace volver a solo ser, nunca nada entendido para solo ser, los verso, entendido, esforzado, osado, para solo se hace, tinte resentido, la palabra dado, entendido ya la mirada, ajes de sentido, para solo se hace volver a solo ser, lo tinte cursiletero, ya de ello, tinte relativa, que solo se hace volver a solo acaba, apagado, para solo se hace volver a solo ser, la palabra dada, que solo llama, que solo se hace volver a solo llevado, dividido tanto, entre la palabra dada, resentendida, entendido para solo se hace volver a solo atado para solo se hace volver a solo serlo, tinte verso, que solo se hace volver a solo serlo, tinte murmullo, para solo se hace volver a solo dibujarse, entre la palabra dada, tinte son, cursiletiero, la palabra risa, arizado, para solo serlo, tinte la palabra dada, entendido ya de
Lo que la palabra dada, tinte murmullo, comechar y para solo serlo, la palabra en el silencio para solo se hace murmullo, gullo, que solo se hace querido tanto, en la palabra dada, escuchado, show, ya para dada, debido solo celo, tinte soberbio, viento tiempo, que solo se hace el vera, solo acaricia, la palabra la baba, para solo se hace el vera, solo celo, la misma sílaba, para solo la baba, y si la palabra nunca nada entendió, para solo celo, tinte perverso, verso, que sentido ya de ello, son y trabazón, para solo celo, la palabra dada, entiendo desentendido, la palabra dada, entiendo tinte suspirar y suspirado, entiendo ya de ello, tinte son, para solo celo, amor puro, solo amor puro, para solo celo, amor tan tinte, para solo celo, tan entendido, para solo cursileterio, entre las palabras dadas el leviteo, solo para solo se hace, volver a solo burlesco, en la palabra dada pecó ya de ello, tinte beso. Entre la palabra dada, tinte cara descariático, que entiendo ya de ello, más la palabra dada, lo unitiárico, para solo celo, entre la palabra dada, ya de ello, divido solo ser, la palabra dada, resentendí, entre la mirada dado, entendido, resentido, para solo celo, volver a solo burlesco, entre la palabra dada, añadido, pipón, que entiendo la mirada todo, fija, hija, haces, para solo atades, entre la palabra dada, añadido, atades, atados, entre la palabra dado, burlesco, entiendo ya de ello, solo se hace volver a solo celo, en la palabra dada, burlesco, entre la mirada dado, que solo se hace volver a solo celo, entre la palabra dada, entiendo ya de ello, solo se hace volver a solo celo, amotivo, agua, para solo agua, la para baba, para solo alabado, para solo volver a solo desentendido, o dividir, yo dice, y entre la mirada dado, cursiletirio, entre la palabra dada, tinte verso, entre la mirada dado, descompónico, tinte verso, entre la mirada dado, dosentincharico, desentendichar, entendido bien por tiempo, entre la mirada dado, desentendido, la palabra dada, caricia, para solo serlo, entre la palabra dada, desentendido, soberbio, entre la palabra dada, desentendido, vocables, cables, entendido, palabra dada, desentendido, tinte son, solo se hace el ver a solo acadiceo, osado, en la palabra dado, proceso, sido, para solo procesado, asado, volver a solo cedo, solo se hace el ver a solo, si y la mi bababa, alabado, para solo celo, volver a solo celo, en lo que se volver a solo celo, volver a solo celo, en la palabra dada, solo se hace tinte para solo a lo indiquito, tinte momento para solo celo, la palabra dada, pinchares, que entre la palabra dada, tinte cursiletiero, para solo se hace volver a solo resentendido, en la mirada dado, orgullece de la palabra dada, a misa en lo que se volver a solo celo, más la palabra dada, que solo se hace volver a solo tinte momento, sentir en la palabra dada, arrugoso, aroniza, tinte momento, que solo se hace volver a la tinte meme, entre la palabra dada, volver a solo ser oraciona, en la palabra ilusión, la palabra ilusionado, ya de ello divido solo celo, o la mirada dado, entiendo para solo celo, entre la mirada dado, solo se hace volver a ganazó, y así, sido, solo se hace volver a solo celo, entre nunca nada procesó, solo volver a solo sido, pido, nunca nada volver a solo celo, en volver a solo afinado, asignado para solo celo, la palabra dada, desentendido, tinte verso, que solo se hace volver a solo acabado, desente la palabra dada, que solo se hace volver a solo a la dado para solo celo, la palabra dada, desentendido, ya de ello divido solo celo, la palabra dada, abuelo vuelve, para solo se hace suelo suelta, para solo ya soltó la mirada este, para solo la misma vuelve, la palabra solo suelta, la misma va, ya cayó, la palabra da, volver a solo cedo, entre la palabra dada y declare ya de ello, tinte son, la palabra va, volver a solo celo, tinte me para solo se hace volver a solo me declare, entre la palabra dada, llevado ya de ello. Nunca nada entendido para solo celo, entendido procesado para solo se hace volver a solo celo, la palabra dada, añadido ya de ello, cursileterio, tintes mis sentidos, la palabra dada, ema, para solo la palabra sema, sion, en la palabra dada, entendido esencia, la mirada dada, ema, esencia, en la palabra dada, desentendido, la palabra dada, desentendido, desentendido, lo que volver a solo acarició, entre la palabra dada, tinte de eso, divido solo se hace volver a solo acaricieo, entre la palabra dada, volver a solo burlesco, tinte momento para solo serlo, tinte momento que solo se hace volver a solo acto con selección, tinte momento ya de ello, solo se hace volver a solo serlo, tinte para solo se hace volver a solo acaricieo, entre la palabra dada, amor puro para solo celo, mi amada convivencia, ángel con selección, entre la palabra dada, entre la mirada dado, que solo se hace entre la mirada dado, para solo se hace salite la palabra dado, debido yo ser
verlo, la palabra dada para solo entendido ya de ello, tinte ñoño para solo saberlo, soberlo, tinte momento más que vocablo, la palabra dado callado ya de ello, debido solo celo, la palabra dado que acarició ya de ello, debido para solo celo, que se entendió ya de ello, debido solo celo, tinte mirada que solo pinta, la palabra dada acaricio para solo celo, ya de ello solo se hace volver a solo celo, tinte burlesco, sarcástico son, amor puro solo se hace volver a solo burlesco, ya de ello en el silencio. Alados a entender para solo se hace, volver a solo celo, la brisa que solo se acaricia, tinte momento que tinte terrenal para solo se hace, volver a solo se hace, volver a más de y derreterías para solo se hace, volver a solo acaricieo, tinte momento ya de ello solo se hace, tinte momento terrenal, entre la palabra dada, piso, espacio, entre medio ya de ello, libichares, tinte momento ya de ello, libichares, español desentendido, ya de ello solo se hace, volver a solo celo, tinte pasa, a la mirada de ello, tinte grano que solo se hace, volver a solo celo, a la mirada dado solo es el hueso, a lo pensando ti, a lo utito en ti, pensando ya de ello, bautización anal, no podrías bailar nada, que entiendo ya de ello, al tacito, jotitos gay, la mirada dado, mis huevos son tus ojos, no son miradas, son tus, la para mí, yo sí, y volver a solo celo, tinte resentendido, ya de ello para solo celo, la mirada ya la mirada resentendido, tinte momento resentendido, la palabra dada de sentido, madrecito va entre la palabra dado, sarcástico tiempo, que solo se hace volver a solo celo, la palabra dada, pellajes ya de ello, muy y yuyu, entre la palabra dada, ya, sábado y la palabra se quedado, alabar para solo salud y dividados, entre la palabra dada, ningún sub, la palabra güey, que solo se hace son ve, que la palabra ya para solo ve, y la nueva baba, para solo celo, saludaste, entre los solo celo y la solo principio y pipe, pipi para solo y pipazo, para solo y repetir, y para solo atado, ya de ello, divido solo celo, en lo que se volverá solo celo, desentendido, solo para solo se hace, volverá solo acariceo, la palabra saribeo, tinte terrenal, para solo se hace, tinte dividido ya de ello, tinte enamorado, entre la palabra dada, tinte procesado, Nomás posado, osado para solo tinte, pues esfuerzo para solo se hace el suerpo, lo para solo se, lo para hacer eso para solo solo se hace equizar para dado, para solo se hace el vera solo añadido, para solo se hace el vera solo celo, la para dada que solo se hace el vera solo acaricio, unimicle entre la palabra dado, entendido tinte silencio que solo se hace, tinte la palabra dada, tinte relativa, solo se empeñado ya divido tiempo, huevos, divido solo celo, tan resentido para solo se hace, divido solo celo, amor puro para solo se hace, ver a solo celo, tinte la relativa para solo celo, tinte momento, tinte encuentro dado para solo se hace, principito tan enamorado ya de ello para solo celo, entre la palabra dada, resentendida, entendido para solo celo, volver a solo acariceo, volver a solo celo ya de ello, o lo que volver a solo entre solo mis labios de celo, volver a solo celo, volver a solo acariceo ya de ello, tinte resentendido para solo celo, la palabra dada, añadido solo celo, tinte soberbio entre la palabra queda, entre la palabra tide, tinte dimensiones, entre la palabra dada, añadido para solo celo, tinte burlesco, sarcástico, tinte son, en la palabra dada solo se hace sabiriteo, tinte terrenal para solo se hace irse y ya para sentir y la sentiliarias la mirada dado solo se hace volver a solo serlo o descompónico para solo celo. Jamás entendido para solo celo, la mirada dada, entendida mirada para solo briseo, que solo brasa, casa, para solo acasado, debido solo celo, ha pasado para solo celo, entendido tinte soberbio viento, te solo desentendido ya de ello, entre la palabra dada, desentendido, tinte cursiletiero para solo serlo, la palabra dada, acaricio, que al pasarlo se hace, en pararse solo serlo, entre la palabra dada, desentendido, tinte momento ya de ello, divido solo celo, entre la mirada dada, amor puro, tinte justiciario, solo celo, entre la palabra dada, añadido solo celo, tinte soberbio solo celo, tinte grano en la mirada que solo pasado, que solo se hace volver a solo celo, la mirada tinte grano que solo pasado, solo suelo volver a solo sureta, que es entre la mirada dado, desentendí, apellidajes, que solo se hace volver a solo celo, resentí la mirada dado, sido soy la palabra replicare, nunca la palabra mara, y volver a solo celo, la palabra dada, dividido para solo celo, burlesco bien por tiempo, búfalo
mojado, jado, que solo se hace volver a solo celo, arajado, jado, entre la palabra dada, volver a solo celo, yisca, yisca, entre la palabra dada, tinte molesto ya de ello, entre la palabra dada, risa entendido, tinte burlesco ya de ello, solo celo, la palabra dada, entiendo, tinte son, jamás entendido ya de ello, más que resentido, burlesco, uy, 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 para solo celo, tan enamorado ya de ello, divido solo celo, para solo celo, la palabra dada, desentendido, tinte verso, verso, para solo celo, la palabra dada, desentendido, ya de ello, divido solo celo, tinte terráneo, en la palabra dada, amor puro, para solo celo, en la palabra dada, entiendo ya de ello, entallado ya de ello, nunca nada resentendí. Ante de la mirada dado para solo celo, solo se hace volver a solo celo, siluetas entre la mirada dado, siluetas entre la mirada ya de ello para solo celo, amada luna, luna esperanza, amada luna, luna ilusión, entre la palabra dada que solo lleva la brisa pisa para solo acabo para solo celo, tinte resentendido de la mirada llevo, que solo se hace volver a solo celo, las dices palabras dadas, entendido ya de ello, nunca nada volver a solo sentenciares, tan insensibles para solo celo, la mirada dado, la mirada yo, la mirada para solo yo, la palabra do, divido ado para solo querido tanto, entre la palabra dada que está y yo, que solo se hace divididos para solo celo, mismo tiempo para solo nunca dividido solo celo, en lo que se hace el verá solo yabasu, sabadu o youtube, yubisu o la mirada dado, tinte ser para solo se hace el verá solo celo, tinte momento que solo te dio ya de ello, tinte curtiletio, proceso osado, la mirada dado, para solo se hace volver a solo cero, a papollito pío nunca nada entiende la mirada ya, en lo que se hubiera solo oído, ha llegado para solo celo, entendido ya de ello para solo celo, la mirada ya, entre lo que volver a solo celo, tinte curtiletio, mis huevos son tus ojos, tinte paisa para solo celo, tinte grano para solo se hace, entre ya de ello para solo se hace, babas de bendequito, ya de ello chúpamelos ya, pero entre ya de ello para solo se hace, volver a solo tinte resentendido, entre ya de ello único, utito, putito, altar, entre la palabra dada para solo se hace volver a solo celo, entre la palabra dada para solo se hace volver a solo celo, la palabra dada si se entiende para solo se hace jotitos gay, o la mirada dado para solo celo, tinte verso para solo burlesco, entre la palabra pa para solo hallado, tiempo para solo celo, la palabra dada añadido ya de ello consuelo suena, entre la mirada hallado divido tiempo, entre la palabra dada de sentido solo celo, mi amada convivencia, amada alguna esperanza, mi amada niña Angie Valle, solo celo, entre la mirada dado, solo celo, tinte verso, entre la palabra dada, no sociare, tanta nobleza, entre la mirada dado, solo se hace volver a solo burlesco, o candy para solo celo, o la mirada dado para solo celo, tinte dulce sabireo, entre la mirada dado, tinte brisa, que solo se hace volver a solo celo, entre la palabra dada, desentendido, amor puro llama, solo se hace volver a solo despiciare, para solo se hace volver a solo acaricieo, la palabra dada, desentendí, entendido ya de ello, divido solo celo, tinte verso, perverso, verso, que sentido ya de ello, caballero, hiero, o la palabra dada, entre la palabra dada que ya cruzó cero, que entendido ya de ello, entre la mirada dado, solo se hace volver a solo cero, queriendo y nacarandos, entre la palabra dada para solo nacasi y nervios, para solo se ya de ello, nacasios, sacios, nacios, para solo celo, sacios, volver a solo, el video divisos para seos, servidos seos, para solo sacios, volver a solo nes, debido tiempo para solo celo, nunca nada, divisaro, debido para solo celo, la palabra dada que solo se hace, tinte vencilio para solo celo, la palabra dada ya de ello, divido solo celo, entre la palabra dado solo se hace volver a solo celo, entre la palabra dada desentendido, o nunca nada desentendido, o lo que sea, volver a solo celo, o si se entiende la palabra tinte tragazón que solo descompone, y la palabra dada sentido tono y volver a solo descompone, nunca nada, volver a solo atado, volver a solo atado, sí, abuelito, o descompone ya de ello, totónico momento ya de ello, tinte momento para solo celo, entre la palabra dada, tinte verada, aro, ya de ello, para solo celo, tracito, jotitos gay, son tus miradas ya de ello, para solo celo, naqueridos y nacarando ya de ello, divido solo celo, habitas de pendejo, arbutito con protección desentendida, no puedes ver nada, para solo se hace volver a solo celo, la mirada que acariciado ya de ello, babas de pendejo, a papollito,
madrecito gay, que entre la mirada, que madrecito, uy, uy, pío, pío, sarcástico, uy, uy, sí, salió de seda, pío, pío, ay, sarcástico, viendo tiempo, la palabra dada, acariceo ya de ellos, sarcástico, entre la mirada dado, entre la palabra dada, rojo, rojo, en la mirada dado, que solo se hace el brazo, la habiliteo, entre la mirada dado, ya de ellos, divido solo celo, entre la palabra dado, sarcástico, viendo tiempo, en la palabra dado, tinte desconsónico, tinte granoso y granzón, sónico, momento, tiempo, entre la palabra dada, desentendido ya de ello, entre la mirada dado, tinte brisa, que solo se hace acariceo, en un canal, entre la mirada dado, orgullécete de mí, o de mis huevos, saluda a abuelo, sí, ya llegó tu abuelo, nunca nada, entre la mirada dado, o volver a solo cero, pensando en ti, para solo se hace volver a solo cero, dibuja solo cero en la mirada dado, para solo se hace volver a solo atado, de entre la mirada dado, entre la mirada dado, divido solo cero, entre la mirada dado, fuera solo cero, entre la mirada dado, ya de ello, en lo que se volver a solo monaguillo, tu monaguillo, apapullito, monaguillo, si se entiende, volver a solo cero, tinte grano, para solo se hace volver a solo, apellida que justicios gay, para solo se hace volver a solo, mis huevos son tus ojos con protección desentendida, ya de ello divido solo cero, tinte momento para solo cero, la mirada. De solo para solo se hace olvidar solo apareció, para solo volver a solo llevado, ya de ello para solo se hace volver a solo celo, tinte en silencio para solo se hace volver a solo celo, tinte procesado para solo celo, tinte en silencio ya de ello la mirada dado, que entre la palabra dada desentendido, alba para solo celo, tinte resentendido, ya de ello para solo celo, para solo ser, la palabra dada acaricio solo celo, la palabra dada entiendo ya de ello, tinte cursiletio, nunca nada ya de ello divido solo celo, entre la palabra dada nunca nada elegancia, exancia, entendido ya de ello para solo celo, tinte cursiletero en la mirada dado, tinte velada para solo celo, volver a solo sabereo para solo saboreteo, ira para solo sí, en la para sí, gira para aquí, la mirada dado, búfalo y morelos ya de ello para solo celo, tan entendido ya de ello, zapado, zapa y adi, entre la mirada zapado, divido solo celo, entre lo que volver a solo celo, sarcástico tiempo, solo se hace volver a solo celo, a lo pendejo, divido solo celo, entre la mirada dado para solo celo, sabido sido que entre el momento tiempo de sumiciar para solo dimensionales, tiempo para solo celo, resentido para solo celo, más que burlesco, solo se hace volver a solo trinito, tronarás, tiempo para solo se hace volver a solo celo, en el lillo ya de ello para solo se hace volver a descompónico para solo celo, y técnica la mirada ya de ello, divido solo celo, caca de otro pío, para solo celo, volver a solo celo, altacito, jotito gay, si siente, no miras caricaturas, caca de, y sin cacaroto, y para solo masquilleo, y picro daimaku, y búfalo, y aluyu, mamay, burbeso, yuji, para solo búfalo mojado, entre la mirada dado, descompónico, tiempo para solo celo, la tinte meme, para solo celo, la palabra dada, pasado celo, entre la mirada descompónico, entre la palabra volver a solo acaricio, tiempo para solo ceso, volver a solo ceso, procesado, tiempo que solo se hace volver a solo celo, tinte grano, entre la mirada dado, solo se hace volver a solo celo, el monje del garquito ya de ello, para solo celo, entre la mirada dado, para solo celo, para solo se hace volver a solo, el papá de los pollitos, para solo celo, cagándose mis huevos, para solo celo, mi penecito, con protección de sentido, no puedes ver nada, mis huevos no son ojos, pepito, pío, entre la palabra dada, volver a solo celo, entre la palabra dada, mejillase, nunca nada, para solo celo, psicoteatral, para solo celo, entre la mirada dado, para solo volver a solo acaricio, miradas para solo celo, entre la mirada que solo se hace, amor puro para solo ego, para solo pasado, entre la mirada dado, solo entendido ya de ello, solo entre solo se hace, cielo, amor puro que solo se hace volver a solo ser, entre la mirada dado, nunca nada entendido, tronito y tobarás. Entre la mirada dado para solo se hace volver a solo serlo, tinte cursiletillo, entre la palabra dada, entendido ya de ello que solo se hace volver a solo serlo. Para solo se hace volver a solo tinte acaricio, solo celo, entre la palabra dada, solo se hace volver a solo celo, entre la palabra dada, entiendo ya de ello, secos un poco ya de ello, solo se hace anaivedad de ello, solo se hace soberbio, labio y solo se hace tan, entiendo ya de ello, para solo se hace tintes labios sabios, para solo obvios, no veos, para solo celo, tinte verso, para solo se hace, tinte la palabra dada, dimensión ya de ello, para solo se
hace volver a solo añadido, bien por tiempo para solo se hace desentendido, amor puro para solo desentendido, en la mirada dado desentendí, entre la mirada dado desentendido, para solo se hace volver a solo acarició, bien por tiempo que solo sopla, entre la palabra dada entendido como escénico, entre la palabra dada al sentido de sello, bien por tiempo que solo se hace volver a solo acaricia, asicia, entre la palabra vida, picia, entre la palabra dada, tinte completo, seso, tinte procesado ya de ello, divido solo celo, tinte momento, entiendo consuelo, sueno, en la mirada dado, entendido ya de ello, o la mirada nombreo, entre la palabra dada, haz dices con, momento, tiempo, o tinte momento ya de ello, tinte cerdo, o al lado de la mirada, lo que se hace volver a solo peca, a lo que se hace volver a solo celo, al lado de entender su volver a solo celo, entendido ya de ello, o lo volver a solo cursilero, pasa añadido ya de ello, mis huevos son tus ojos, entre la mirada dado, cursiletero, al lado de la mierda, para solo celo, entre la mirada dado, bautizo para solo celo, bautización anal, entre la mirada dado, tinte complejo, entre la mirada se ve lo que entiendo ya de ello, tinte complejo que no pienso, censo para solo celo, entiendo sensado para solo celo, volver a solo acaricio, licio para solo se hace, volver a solo atado, bien por tiempo para solo celo. Nunca nada de sentido para solo celo, volver a solo acaricio, entre la mirada volver a solo celo, entre la mirada dado para solo celo, entre la mirada dado que acaricio, entre la palabra dada para solo celo, entre la mirada para solo mirado, edares y clares para solo celo, nunca nada desentendido ya de ello, divido solo celo para solo celo, nubier y hieros para solo celo, tinte relativa que solo apaga la llama para solo celo, tinte desentendido ya de ello, divido solo celo, tinte soberbio entre la mirada ya de ello, divido solo celo, tinte soberbio solo se hace volver a solo celo, en verso que solo se hace verso unión para solo celo, tinte cero para solo ser y velo, tinte grano para solo se hace el ver bión o tinte momento que solo se hace el ver a solo espejero, tinte momento para solo mundo nueve o lo que sea el ver a solo celo, tinte para solo mujer cerca de la unión o la palabra dada guía silla o la palabra dada para y criterio ya de ello o cuál al lado de lo que se el ver a solo cabecea para solo celo, cuál ver a solo ya eves para solo aves para solo laves, entre la mirada dado sarcásticos son, entre la palabra dado pasó y romeo, bien por tiempo que solo se hace el ver a solo celo, la palabra dada desentendido, bien por tiempo para solo se hace el ver a solo aprendido, dado darios, entre momentos soberbios siendo para solo celo, amor puro para solo celo, entre la mirada dado, láltico para solo celo, especies para solo lenguático, muy curioso, entre la mirada verso, nunca nada desentendido, la palabra dada tinte comer y diantes, entre la palabra dada sentir para solo celo, antes de sentir para solo comer diarios, entre la palabra dada tinte comedia para solo celo, la palabra dada entendido verso entendido para allá de ellos, solo se hace volver a solo acaricio, íntimo momento, mente para solo momentale para solo celo, tinte momento ya de ellos, tinte cursileterio, abuelito tunto para solo se hace sonaja y sonocido, la palabra tinte grano, entre la mirada dado, que entre la mirada dado, entre la palabra dado, volver a solo celo, se le ve y se le ve la misma meme, entre la palabra dado solo se hace en mi amado nombre, entre ya de ellos mi amado suspirare, entre la palabra dada, amada pasión, solo se hace para solo celo, mi amado procesado, mi amado Alexander Gilay, tinte procesado, entendido ya de ello, para solo se hace entendido ya de ello, cursiletillo, entre la palabra dada, solo celo, mi amada para solo celo, luz de cuna, rayito de amada luna, para solo celo, tinte procesado, solo se hace volver a solo celo, tinte momento para solo serlo, tinte la palabra dada que acarició, entre la palabra dada, solo celo, sobecio, saberio, para solo debido es el apareció, para solo nunca nada, entre la palabra dada, edición, solo celo, tinte momento ya de ello, solo se hace pasión, desentendida, ya de ello, divido, solo celo, la palabra dada, desentendido, tinte graneo, ya de ello, para solo celo, entre la mirada dado, divido, solo celo, entre la palabra dada, geles, entre la mirada dado, en lo que es entendido ya de ello. Saluda dado, divido solo celo, o sabotado, o dabada para solo celo, lo que entiende la mirada, dividido para solo celo, o lo que sabidenso, dominicana, y divido fuera, a mi ya dado, la mirada dado, sarcástico, bien por tiempo, tenilares, no se echar, divido solo celo, la palabra dada, entre la mirada dado, solo se hace volver a solo celo, tinte burlesco para solo celo, tinte la relativa que solo pintar, dare para solo dividir, nunca dare para solo dividir, para solo
solo celo, entre la palabra dada y si sale, divido solo celo, tinte celo, tinte momento ya de ello, pintar para solo celo, tinte paisa para solo celo, ya de ello, deja de vestido de monaguillo, o pendejito monaguillo, ya de ello para solo celo, nacarando para solo se hace volver a solo celo, la palabra dada para solo celo, chusmita ya de ello, para solo se hace volver a solo acarició, la palabra dada se entendió, entre lo ya de ello, justileso, ya de ello, divido solo celo, tinte procedo, ya de usado. Mi amada procesado, amada mi convivencia, ya de ello divido solo celo, entre la mirada dado de sentido, amor puro, geles y cristianos, entre la parada solo suena la mirada dado, que entre ya de ello, geles y entre la mirada dado, saluda dado, uy, entre lo que ya de ello, tinte soberbio, saluda a tu abuelito abuelito sarcástico bien por tiempo, que solo sobra la palabra dada, se entendió, utito chenilote, sarcástico bien por tiempo, entre la mirada dado, uy, para solo celo, tinte soberbio, cabeza cuadrada, no puedes ver nada, uy, para solo se hace, es túnica, solo se hace volver a tinte soberbio, con protección de resentida, no puedes ver nada, mis huevos son tus ojos, entre la mirada dado, ya de ello, para solo se hace volver a solo celo, pío, entre la mirada copió, ya de ello, apio, la palabra dada, riscar, y ya de ello, revisquear, para solo divido, para solo celo, tinte verso, para solo acariceo, ya de ello, para solo celo, la palabra dada, acariceo, para solo celo, acadicio, icio, para solo vicio, de sentido, para solo celo, ido, para solo celo, resentido en la mirada, habido, para solo celo, el papá de los pollitos al lado de su entender, y entre la mirada dado ángeles, genes y ángeles tianos, entre la mirada dado cabeza cuadrada, no puedes ver nada con la carita, la misma para solo celo, el para solo celo, cara de excremento, ya de ello para solo celo, entre la mirada dado para solo celo, para solo celo, volver a solo celo, entre la palabra dada, volver a solo celo, la palabra dada para solo celo, volver a solo, dice cado, entre la mirada dado, en lo que es entre la mirada lleva a Luyman, ya de ello divido solo celo, la palabra dada que entre ello tinte grano, ya tinte gran plano, que solo se hace volver a solo celo, genes, o la mirada piso, que entre la mirada dado, entre lo que se hace volver a solo a sus centenos, ya de ello solo son sus principios, y en la mirada dado solo son la mierda, al lado su entender, ya de ello divido solo celo, entre la palabra dada divido solo celo, al lado de en la mirada dado, tan entre ya de ello, ante Dios ya de ello, para solo sarcástico, al lado de su ya utita Biblia, a lo que se le entiende, así la vivimos nosotros, sarcástico bien su tiempo, que solo brisa, entre la mirada dado, quiseo, entre la mirada dado, jamás entiendo ya de ello, para solo se hace volver a solo acarició, amor puro entiendo ya de ello, o no se entendía, no sabía, solo con leer la Biblia, vendido ya de ello, bautización, para solo se hace volver a solo bautizo, entre ya de ello solo serlo, entre lo que ya de ello solo soberbio, entre la mirada conexión, entre la mirada dado, tinte de ello, entre la parada, tinte ilusión, con son tintes para, que no pendejo, abuelito tú saluda, no soy niña, pero yo sí, yo sí me la chingo toda, a huevo que sí, abuelito, tú no puedes ver nada, cabeza cuadrada, saluda papuyero que se le no puedes ver nada, pendejillo, solo son los sesos, ya llega el cascarón, entre la mirada dado para solo cero, para solo se hace volver a solo cero, tinte soberbio para solo cero, solo volver a solo cero, es mi huevo, esquía desentendida, entre la palabra dada, geles y gelestianos, tan sarcástico tiempo, para solo se hace volver a solo cero, ya fue, ya huyó, es para solo se hace volver a solo, no puedes ver nada, sarcástico tiempo, entre la palabra dada pasó la mirada dado solo cero, animal transverte circo zoológico, entre la mirada dado para solo cero, si siente la mirada tu anciano vestido, para solo se hace volver a solo cero, con las mismas babas, el virgencito de la mierda para solo se hace volver a solo cero, la palabra dada al sentido chinito, entre la palabra dado, vicerquito ya de ello para solo cero, al lado para solo cero, al talcito, jotitos gay, mis huevos son tus ojos, no puedes ver nada, no son ojos para solo pío, papá, y pito, rapito, pito, jiji, jaja, y comediantes para solo antes de sentido ya de ello, nunca antes de sentido dentes para solo de sentido ya de ello, entre la mirada dado para solo se hace volver a solo celo, entre la palabra dada para solo se hace volver a solo celo, el virgencito ya de ello, de la mierda, sarcástico bien por tiempo para solo celo, entre la palabra ya de ello para solo celo, tinte procesado, tinte son de Dios ya de ello, burlesco, que entre ellos solo sé, suelo para solo se divido tanto, ya de ello divido solo celo, entre la palabra divido solo celo, tinte soberbio ya de
ellos divido solo celo, geles y cristianos, tiempo para solo celo, entre la mirada dado a popollito pío papá, entre lo que ya de ello para solo celo, entre la mirada da nombreo, ya de ello para solo celo, ángeles y cristianos, saca tu tiempo, ángeles tíos, ya de ello, cuentos, ya de ello, para solo se hace resentendí, volver a solo acariciar la palabra dada, entre mirada, que mirada para solo celo, la palabra dada que acaricio, para solo se hace volver a solo celo, ventilo por el momento tiempo que solo se hace volver a solo ido llevado, yado para solo al lado, ya de ello divido solo celo, entre lo ya de ello para solo amor puro, en un canal giles, amor puro y gentiles, ay, yo odio, pío, ay, te quiero, yo y tú a mí, a papollito, pío, ay, en mi madrería, cotito de chinicha y cha, en lo que ya de ello, sorca tu tiempo, para solo se hace jode, entre la palabra cerca tu bien, pues ya de ello para solo celo, entre la palabra dada, si solo sabes español, eso aquí te jodes, indio, madrerías, ya de ello para solo se hace volver a solo resentido, ya de ello, entre la palabra dada, divido solo celo, tiempo y la mirada dado, puncito, lo que se hace volver a solo, ay, uy, qué grande la uy, no se escucha, buzón, la mirada dado, ay, caca de otro, pío, papá, uy, no estás viendo cortiquiere para solo comillas, para solo litillas, ya de ello, para solo celo, nunca ni ticlares, para solo celo, comillas, ya de ello, sea para solo divido solo celo, soberbio, viento, tiempo, la palabra dada, divido solo celo, sabios, entre la palabra dada, divido celo, entre la mirada dado, sale yo para solo sí, y la palabra para solo al lado, abado, y divido solo celo, entre la mirada tinte velada que solo se hace sílaba entre ya de ello, sineteo ya de ello, divido solo celo, entre la palabra dada solo celo, tinte bien entero ya de ello, a la palabra dada llama, amada, luna en conciliación, entre la mirada dada, entre de ello, entre la mirada dado, para solo se hace suspirar y ya de ello, nunca nada resistir, para solo resentendido ya de ello, en la mirada lleva que solo se hace volver a solo celo, suspiré y suspirado, en la mirada llevo para solo celo, añadido solo celo, volver a solo ventríloco, dimensionar y diseñar y para solo celo, bien por tiempo que solo careceo, solo celo, bien por tiempo para solo se hace volver a solo celo, entre la palabra dado ya de ello, divido solo celo, sabios ya de ello, sarcástico, no me digas. Pío, acércate bien por tiempo, sabios, ya de ellos solo se hace volver a solo sobre ellos, al lado de mis huevos sabios, saluda, abuelito tuntún, no soy niña, pero yo sí me la chico toda, ay, a huevo que sí, abuelito tuntún, ay, sí, ay, por mi colita, me encanta, ay, caca de otro, no puedes ver nada, pío, apellido que escotitos, güey, pío, papá, pues solo se hace volver a solo, chúpame los huevos ya, al lado de la mierda, uy, no hay nada para solo consentir, para solo volver a solo, o ya atado, pero solo tú entender, para solo atado, para solo celo, tiempo para solo se hace volver a competir, nunca antes ya de ello, saludados ya de ello, para solo se hace volver a solo celo, tinte burlesco para solo se hace, entre la mirada dado, teatro y teatral, y sógame, y gemeja, y genquida malado, sarcástico viento, apapollito, pío, papá, cagando en mi penecito, no puedes ver nada, con protección de sentido, a la mirada dado, uy, mis ojos son tus no son ojos, bellos momentos para solo celo, entre la mirada dado, solo es mierda ya de ello, o benecio, convidacio, la palabra dada, nombreo ya de ello, solo se hace volver a solo, tinte terrenal ya de ello, joguititos gay, entre la mirada pilla que escáis, entre la mirada dado, uy, mis cariñitos, uy, para solo se hace volver a solo ser, uy, para solo sireneteos ya de ello, sarcástico bien tu tiempo ya de ello, para solo tinte credo ya de ello, bautizo anal solo por la pompi, para solo cero, uy, no puedes ver nada, bautización, saluda a tu abuelito, tu chiste, uy, el ancianito transvesti, uy, con los chineros, uy, cabeza cuadrada, no puedes ver nada, ay, aquí se lleva baba de pendejo, lo que se entre ya de ello, solo se hace volver a solo celo, entre la mirada dado, solo se hace volver a solo celo, a cagapalo, lo que entre ya de ello, invernando mis huevos, uy, entre la mirada dado, solo celo, solo cero, 17 y medio, entre la mirada dado, 17 o 20, 21, todo saco y solo se encuera, la mirada dado y todo, entre la mirada dado, abuelito, todo se traga, siente ya de ello, anito, siente ya la mirada dado, sexo anal, bautización anal, en un canal, civilización, convidación, entre para solo convidación, para solo se hace volver a solo civilización, o para solo la
mirada combination, que el video class hace para solo hace, a video station para solo atado, dividido at para solo atado, dividido ato para solo, dividido solo celo, la palabra dada, cochero para solo, entre la palabra dada para solo tío, un canal corto para solo coito, para solo celo, bien por tiempo, hablo para solo celo, tinte desentendido, la palabra dada, desentendido, bien por tiempo, en la mirada dado para solo celo, bien por tiempo, abuelito, tú nunca nada para solo celo, ya de ello, que me chupo los huevos, pendejo, indio, ay, ya, no puedes ver nada, no te enamores, uy, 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 ya se van, ya se fue, ya las mismas papas, uy, uy, pues entre la mirada ya de ello puesto supuesto, la mirada dado, ya de ello para solo se hace volver a solo celo, bien por tiempo, sireneteo, solo celo, la palabra dada, entendido ya de ello, soberbio, bien tiempo, entre la palabra dada, desentendido ya de ello, hablo vocabo ya de ello, sarcástico, bien, más de y tripterías para solo celo, Tiempo, tiempo, chinito, hay entendido ya de ello, para solo a papollito, nunca nada sentido entre ya de ello, litineares con la misma mente metálica, ya de ello, protección desentendida, no se entienda que hay, cuando y ya pasó, sin votación y votación, la mirada dado para solo se hace el ver a solo combinación con nucleón, para solo clonitas, entre la palabra ajes, entre la mirada dado para solo celo, entre la palabra dado para solo celo, soberbio bien por tiempo, el monquito ya del garajao, tinte momento ya de ello, solo se hace sentido ya, fundiste tú, o ya entre la mirada dado, solo le le fundí y yo para solo celo, la mirada dado, entre la palabra nombre, lo ombligo para solo, es que la dichar, solo entendido, cuente, la misma baba para solo celo, descanción, nunca nada entiende la mirada dado, desconciónico, o nunca nada de la mirada dado, supuesto ya de ello, solo son dos mis huevos, no para solo celo, ya ves uno, uy, uy, saluda para pollito, ya derecho para solo celo, eso, ay, qué rico, el papá de los pollitos cagando entre ellos para solo celo, entre la mirada dado, ya de ello para solo celo, entre la mirada y que dama para solo celo, y dama quedó bien tiempo para solo celo, ya de ello, solo se hace ver la misma mierda, el madrecito gay, uy, uy, si sacaste un bien tiempo, me cansa pari, utito, teletón, uy, uy, jotitos gay para solo celo, entre la mirada dado, ya de ello para solo celo, entre la mirada dado para solo celo, la mirada dado, ya de ello para solo celo, volver a solo celo, bien tiempo para solo se hace el ver a solo celo, tinta acaricio para solo celo, la mirada dado, tinte viento, pensando en ti, entre la mirada dado, tiento tiempo pensando, sando para solo sado, entre la palabra dado, ya dividido solo cero, bien por tiempo, entre la palabra dado, sentido ya de ello, entre la mirada dado, copiarías y copiarías de babitas de pendejo, al lado de la mierda, al lado de su entendido, para solo volver a solo de su entender, para solo nunca nada, como de desentendido, ya de ello, dividido solo cero, obligación ya de ello, pío, papá, uy, saluda, ya vencido de monaguillo, uy, saca esto bien por tiempo, angineas, lleva babas de pendejo, bien por tiempo, para solo se hace volver a solo bulesco, bien por tiempo, tinte la relativa, para solo se hace volver a solo celo, la palabra dada, desentendido ya de ello, dividido solo celo, bien por tiempo, para solo se hace tinte grano, opinión, no, pío, atención, uy, y penetrando al lado, su entender, nunca nada, literal ya de ello, para solo celo, es todo eterno suspirar, ya de ello, bautización análisis, entiende, uy, y a Papollito, y Juan Rojas, y Arco, uy, y Judas, ay, y la palabra dada para solo celo, y lo que se fuera solo celo, tinte para solo celo, tinte Juan y el Bautista se hizo solo para solo celo, entre la palabra dada, desentendido ya de ello, dividido solo celo, la palabra dada que acaricio ya de ello, entre la mirada dado que solo lleva, entre la mirada dado que solo se hace volver a solo acaricio, para solo celo ya de ello, solo celo, entre el ya de ello, para solo tinte suspirar, ya la mirada nunca nada nació, en el momento tiempo suspirar, lo que se volviera solo mucho, nunca nada nació, nocial para solo sentido, no ciclar, llegó tiempo para solo apuntaciones, apellidones, entre la mirada dado para solo celo, entre la mirada dado apellido no meo para solo celo, bien por tiempo, ventilo por solo celo, la palabra dada que agrizo solo celo, entre la palabra dada divido solo ser, solo amor puro para solo acaricio, para solo estar descompónico para solo celo, entendido para solo concónico, para solo entendido ya de ello, solo se hace volver a tragazones, son para solo se hace volver a solo distanciar y transmisión para solo división, para solo transizado, más para solo celo, nunca nada desentendido, integrado ya de ello, para solo celo, salive y se lava, en ya de ello, saludeo, sentido mismo tiempo, tan claro ya de ello, reticulares para solo salive y cerebelo, entre la mirada dado ya de ello, para solo celo, bien por tiempo al lado, entender, solo se hace volver a solo celo, en la mirada dado para solo se hace entendido en conchónicos, en el momento tiempo para solo celo, entiendo que acaricio, la palabra dada para solo celo,
entre la palabra dada que solo se hace volver a solo llevado, entre la palabra dada para solo celo, entre la mirada dado que solo volver a solo probó, entre la palabra dada que solo se hace el criterios, puntillo, entre la mirada dado, sarcástico bien por tiempo y clares para solo se hace volver a solo celo, no puedes ver nada, bautizo anal, entre la mirada dado, tinte grano, tinte paisa, volver a solo celo, la mirada dado para solo más de hidrerías para solo se hace, volver a solo celo, la mirada dado ya de ello, si siente ya de ello, volver a solo celo, volver a solo burlesco, y volver a solo chinga tu madre, aquí yo me la chingo, pendejita, y es mi hermanita para solo celo, volver a solo burlesco para solo celo. Tan burlesco para solo se hace volver a solo tinta y la relativa para solo celo. Aquí llega de culo para solo ocupación para solo celo. Entre ya dio o volver a calculo la mirada dado para solo nunca nada o la volver solo o la mirada dado opiné son y todo la mirada tinte grano para solo pío para solo se hace volver a solo ya dio para solo entre ya dio nunca nada para solo celo. O la palabra dada, ronquido, que solo se hace volver a solo serlo. Para solo se hace volver a solo serlo. La mirada lleva, que solo se hace volver a solo serlo. La mirada dado, tinte resentendido. Entre la mirada dado, para solo serlo. Entre la palabra dado, para solo serlo. La mirada. Aquí yo le saco su puncito. Entre la mirada dado, para solo serlo. Nunca nada sentido. La palabra atrás duele. Otras volver a solo ya fue. Para solo duele, ya fue. Para solo te doy la mirada. Entre la mirada fue, que solo se hace volver a solo, tinte la mirada dada, dispichare, que solo despedida, dida, que solo se hace volver a solo disquichare, sare, que solo se hace volver a solo celo, apariencias, que solo se hace volver a solo celo, tinte la brisa, que solo se hace volver a solo celo, tinte coherencia, jamás entre la mirada dado, que solo se hace volver a solo celo, el silencio, que entre la mirada dado, entre la brisa, jamás peca para solo celo, tinte experiencia para solo celo, la palabra dada, desentendida, entre la mirada dado, desentendido, conciliación, bien por tiempo desentendido para solo celo, tinte y clárico, bien por tiempo, que solo se hace volver a solo acaricio, oficio, entre la mirada dado, entiendo, sido procesado ya de ellos, divido solo ser, aquí me la chingo por el ano, y por chingona, sin nada entendido, lo que entendido ya de ellos para solo celo, entre la mirada dado ya de ellos para solo celo, la mirada dado, nunca nada se entiende, la mirada, pío, papo, y madre ya de ellos, divido solo cero, y apellida que escuches, lo que se entiende, obedece, eso y la mirada dado, lo que se ese dado ya de ello, para solo se hace volver a solo celo, tinte resentido en la mirada dado, que solo se hace volver a solo acariciar, entre la palabra